Ach, das gibt's doch net, was mach ich denn? Servus und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Einige von euch haben sich bestimmt gewundert, warum jetzt halt, ja, so selten Videos gekommen sind. Mei, soll ich sagen, einfach jetzt net so viel, wo is das? Nein, net so viel Lust gehabt. Geht der? Der schaut gut aus, jawohl. Ich glaub, das is jetzt erst mei drittes Video, das ich in dem Jahr aufnemm. Also jetzt so zwei Mario Kart Videos hab ich aufgenommen. Die anderen, die wo gekommen sind, die hab ich noch im letzten Jahr, ja, vorproduziert gehabt. Und ja, irgendwie, keine Ahnung, mir hat ein bissel die Motivation gefehlt. War dann zwischendurch mal krank und ja, das hat sich dann irgendwie so dahingezogen. Aber heit hab ich mir fest vorgenommen, also heit is der 9.2. Heit hab ich mir fest, was macht denn er? Ja, du bist ja der Allerschöner. Passt schon, kein Problem. Heit hab ich mir fest vorgenommen, dass ich Video mach, Video aufnemm. Hab jetzt mich heit für Rocket League entschieden, weil das relativ schnell geht. Weil ich jetzt auch net so viel Zeit hab. Jetzt is schon 7:30 und jetzt fang ich erst an. Ich wollt eigentlich heit schon noch fertig werden. Und ja, da hab ich mir fest vorgenommen, dass ich das heit noch aufnemm, schneid, hochlad. Und wenn ich's net schaff, dann, ja, geb ich mir eine saubere Fotze ins Gesicht, das nemm ich auf und lad's dann hoch. Wie gesagt, ihr seht's ja, wann das Video hochgeladen wird. Heit is der 9. Ah, mei. Und jetzt halt schauen wir mal, konzentrieren wir uns wieder auf das Spiel, dass wir das gewinnen. Der fährt vorbei, oder? Oh, den hat er erwischt. Du bist eine Maschine. Ich hab den auch erwischt und jetzt ziehen wir an. Jetzt geht's schnell vorwärts. Oh Gott, der is blöd. Kommt der daher? Kein Problem. Haben wir den Meisterverteidiger da. Oh Gott, der verteidigt auch net schlecht. Der haut ihn schön in die Luft. Die fahren jetzt vorbei und jetzt, da fahr ich hin. Ja, das war, oh, Torschuss. Leute, es geht ab, es geht ab. Hab ich bloß keine gescheite Power dahinter gebracht. Das hab ich jetzt voll unterschätzt. Aber was hat jetzt er gemacht? Ich hab gemeint, der geht gar net rein. Wo fährt der umeinander? Oh, ja, mei. Gut. Da sag ich jetzt einmal nix dazu, aber können wir noch aufholen. Is ja kein Problem, haben wir noch 3,5 Minuten Zeit. Liegen wir nur ein Tor hinten. Oh. Ah. Das war's jetzt natürlich. Ja, da wollt ich jetzt keinen Aufsetzer riskieren, weil wenn die aufspringt, da kennt's das, Leute, ganz besonders die, die wo Fußball spielen. Die werden ganz schön gefährlich. Und der passt mir meinen Ball wieder zurück. Ja, jetzt gibt. Kein Problem, den hätt ich auch noch gekriegt. Hätt ich noch gekriegt. Hätt ich auch gekriegt. Ah! Und jetzt hab ich keinen Boost. Darf ich bitte meinen, jetzt nimmt der mir meinen Boost weg. Ich hab keinen Boost. Leut, ich hab keinen Boost. Ja, ich schau mal, ob ich mit dem bissel, kommt der zurecht da. Ich hab. Ohne mich is der Bub aufgeschmissen. Ich hab keinen Boost. Ich geb net auf, du Vollpfosten. Sag mal, was bist du? Ja. Ja, is schon recht. Also ich möcht jetzt auch net behaupten, dass ich jetzt da am besten gespielt hab, aber mein Gott. Ich hab jetzt auch seit 3 Wochen oder so das nimmer, weder gespielt noch aufgenommen noch sonst irgendwas, aber wir liegen 3:1 hinten und haben noch 3 Minuten Zeit. Was hat denn der Bub? Schau hier jetzt. Ah, da hätt ich spekulieren müssen. Na mei, aus dem Winkel mach ich doch nix. Ich mach aus dem besten Winkel schon nix. Also wenn, nein, ich geb dann immer noch net auf. Kein Aufsetzer, Leut, das machen wir net. Na, hat er erwischt, net schlecht, net schlecht. Brauch erst mal Boost und der verhaut's. Aber. Oh, Jesses, na, was war jetzt das? Ja. Ich sag jetzt einfach mal Lag. Das is immer die typische Ausrede. Ja, jetzt können wir aufgeben. Ich hab jetzt gecheckt, dass ich sauer schnell dran bin und dann wollt ich mich noch irgendwie schnell rumdrehen und das hat elendig ausgeschaut. Man sieht's bei mir auch, dass ich schon länger nimmer gespielt hab, aber den hol ich mir. Nicht. Unfall. Slowly. Nicht mit mir. Mei, eins mache mer noch. Bin ich wenigstens mit die Punkte vor dem. Der fahrt vorbei. Und der geht. Kimm, kimm, kimm. Ach, kimm scho. Net amal en Torschuss krieg ich. Mei, mei. Es geht gar nix zustand. Kimm, mach du wenigstens was. Der mag aa nix mache. Wo, jetzt kimmt er, jetzt kimmt er. Des war nix. Und ja, ich hab gewusst, do kenne mer noch zurückgeh mit dem. Ziehen mer an. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Net amal en Torschuss. Ah, genau, mach du e Eigentor, hast recht. Mei, warum dreht sich der jetzt so blöd um? Jetzt hab ich kein Speed drauf gekriegt. 1 Minuten, drei Tore, schaffe mer des? Ich bin sehr zuversichtlich. Des war nämlich der erste schon mal gewesen. Ach kimm, hör mer doch auf. Klassischen Fallrückzieher auspackt. Gönne mer uns nochmal die Punkte. Net mit mir. Oh mei, wieder voll auf em. Mach wieder den größten Schmarrn. Ja, hat er gut gemacht. Ich bin nämlich wieder mal klassisch vorbeigefahren. Eins geht noch, kimm Leit, eins geht noch. Vollgas. Net auf unser Tor am besten. Der geht auf unser Tor. Ja, mei, irgendwo muss ich den Ball hiekriegen. Ich bin irgendwo, ja, oben. Mei, 5:1, jetzt kenne mer dann mal aufgeben. Also, des is wieder des optimale Video, des mer hochladt, wenn mer, ja, en Monat lang nix mehr gemacht hat. Echt optimal. Aber hab ich mehr Punkte als der? Aber wenigstens des. Okay, Leute, schaut doch net schlecht aus. Wenn jetzt einmal wieder mehr spielt, dann werd des hoffentlich wieder. Geht doch keins mehr. Schad, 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 hammer verloren. Eins hängen mer noch ane. Also, wenn ich jetzt so lang nix mehr gemacht hab, dann kann ich nach einem Spiel aufhören. So, und wer jetzt noch dabei is, des is wirklich e treuer Zuschauer, des sin, glaub ich, die wenigsten. Also, weil Rocket League hat meistens die wenigsten Aufrufe, aber des is mir jetzt, der kommt zu mir, den hol mer nicht. Ja, und wer jetzt noch zuschaut, is wirklich e treuer Zuschauer. Und jetzt stell ich mal die Frage, den hat er ausgeluert. Weil ich mir aa sehr viel, is des, na, sehr viel Gedanken macht zum 100 Abo-Special. Was leckt denn des grad? Ich darf nix sagen. Ich darf nix sagen, sonst muss ich wieder alles überpiepen. Weil ich mir aa sehr viel Gedanken mach über 100 Abo-Special und ich hab einfach keine Ideen. Ich sag's, wie es is. Null. Mei, ich kann schon wieder durchdrehen. Was fallt eich denn da noch so ei? Irgendwas. Muss net kreativ sei, es gelangt a was Kleins. Ich hab mir eh gedacht, so schnell werd ich die net zusammenkriegen. Und dann auf einmal jetzt sin schon, wie viel sin's? 165. Is jetzt relativ schnell gegangen die letzten paar Wochen. Jetzt, was? Ich dreh durch. Wie soll ma so spielen? Da flieg ich jetzt vorbei, schaut's hie. Oh no, doch, da flieg ich gar net erst hie, weil doch, des is mir alles zu riskant. Mach du wenigstens eine. Leckt's bloß bei mir oder bei die annern aa? Normal is bei denen ja, wie des ausschaut. Also, jetzt geht's wieder und jetzt geht er erst mal eine. Was soll ich denn da mache? Ein super Name, sehr kreativ. Nein, weiß nicht. Mei, is wurscht. Is wurscht. Geht noch ebbs. Hab ich davor aa gesagt und dann hammer 5:1 verloren, nachdem mer vorn waren. Aber da, ich nemm jetzt einfach mal, mein Mate war zwar net der Beste, aber ich nemm mal die Niederlage auf mei Kappe. Des war eindeutig mein Fehler. Ach, des gibt's doch net, was mach ich denn? Wenn ich hiefahr, dann komm ich net ane. Ach, okay. Jetzt konzentrier dich mal. Tommy, konzentrier dich, des werd noch was. Bei dem steht Meister dabei, des kann net sei, weil der Meister bin ich. Des beweis ich jetzt einmal. Konzentration. Ach, jetzt fahrt der net hie. Die sin immer schneller. Und jetzt geht der wenigstens eini, oder? Na, geht er net. Ach was, was mach ich denn? Ja, sorry, was? Ach, geh. Ich hab den doch ganz normal erwischt. Ah, das is echt die schlechteste Runden, die ich jemals aufgenommen hab. Is wirklich so. Der macht den aa net eini, also was beschwer ich denn? Okay, da is noch einer zuvorgekommen. Und jetzt, ja. Weil ich damit. Ach, geh. Hab mich doch gern. Dazu, der is, ich hab nie gedacht, dass der den, ja, wurscht, wurscht. Drei Tore. Das war jetzt ein Comeback. Dann dät der Part vom Grottigen zu einem Brutalen werden. Das is, fahr net einmal hier, aber erwischt ihn trotzdem. Also, das is, mein Glück is das. Genauso kenn ich mich. Ich hab Aufwärmrunden gemacht, da haben wir 5:0 gewonnen. Ja, also, wenn's du mich anschaust, da müssen die Gegner echt grottig gewesen sein. Ich war zuerscht dran, komm jetzt. Mach doch das einmal fertig, Spiel. Wie viele Punkte hab ich überhaupt? 10 wahrscheinlich. Das kann ich mir recht gut vorstellen. Klassischer Heber. Schauen wir mal schnell auf Punkte. 70. Ja, auch nicht besser. Aber Tor. Jetzt wollt ich hinfliegen. Jetzt wollt ich ihn aufsetzen lassen und dann hinfliegen. Da fahr ich jetzt noch nicht hin. Den kriegen se noch. Jetzt hätt ich ihn mir selber fast außer da. Ernsthaft? Schaut euch das an. Jetzt hätt ich ihn echt noch fast selber außer da. Da wollt ich dann weggehen. Und dann, da war ich gekommen. Das war wieder typisch, das war typisch gewesen. Das hätt echt passt zu mir. Aber jetzt kommt zwei Tore, das is nix. Die schafft man in 10 Sekunden, wenn's sein muss. Okay. Der fährt nicht hin. Bam! Siehst, was sag ich? Was sag ich? Und da hab ich schon mein Mate überholt. So einfach, so einfach kann das gehen. Aber das war auch wieder ein klassisches Ping-Pong-Tor. Tor über drei Stationen. Ich schieß den einen an, der schießt den anderen an. Und jetzt hat Ausgleich. Oh mei. Ach, jetzt. Oh, das hat er gut gemacht. Jawohl, sauber rasiert. Das war eigentlich eine Parade von mir. Aber lassen wir's gut sein. Weg damit, hau na weg! Ach, geh halt eini! Das unglücklich. Also. Jetzt erwischt er den. Ich möchte jetzt den Ausgleich haben. Ich möchte ihn um jeden Preis. Fahr du hin, ich lass ihn, ich lass ihn, ich lass ihn ihm. Den, wenn er jetzt nicht gemacht hätt, dann hätt's kracht. Ja, dann hätt's echt gescheppert. Jetzt, ich hab jetzt, da wollt ich jetzt gar nicht mehr hinfahren, jetzt is mein Herz schon halb stehen geblieben. Oh Gott, jetzt sind wir beide vorn, ich hab keinen Boost. Brauch einen Boost. Das is doch nicht. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Raus damit. 20 Sekunden, dann halten wir wenigstens den Ball bei einer. Ich möcht das Spiel jetzt gewinnen. Ich sag's, wie's is. Mach ihn rein. Ach, jetzt, ich wollt, jetzt hab ich mich ver-, oder? Das gibt's doch nicht. Ich wollt den, ich bin aus Versehen in die falsche Richtung gefahren, aber das war genauso geplant. Und jetzt ist der Part vom Dreckspart nur zum Guten geworden. Gut abgewehrt, ja. Niemals, mit mir nicht. Oh Gott. Mate, Mate. Komm, komm, komm. So macht man das. So gewinnt man Spiele. Oh. Halber der Herzinfarkt. Und ich, naja, erst einmal drei Tore verschuldet, dann drei gemacht, oder? Oh, so muss des sei. Un 750 Punkte, also, die hab ich mir hinten un vorn net verdient. Des war's jetzt auf jeden Fall mit der heutigen Folge. Ich hoff, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst en Daumen nach oben da. Wenn ihr nix mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal, habt's en schönen Tag, haut's rein, servus.